Ada pohon tumbang Pak, silakan ikuti jalur aja. Jangan ada yang menyalip. Di depan ada pohon tumbang, silakan ngantri aja, ikuti antrian. Akibat angin kencang, sebuah pohon besar di Kabupaten Pangandaran tumbang ke badan Jalan Raya Nasional. Peristiwa ini terjadi di Jalan Raya Nasional Kalipucang, Pangandaran Blok Karangsari, Desa Putra Pinggan, Kecamatan Kalipucang, Sabtu tanggal 28 Desember tahun 2024 sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat. Peristiwa tersebut turut merobohkan 3 tiang listrik di sekitar lokasi, sehingga arus lalu lintas terganggu hingga sempat menyebabkan kemacetan. Namun, tidak lama petugas dari BPBD dan Satlantas Polres Pangandaran langsung turun ke lokasi kejadian untuk melakukan penanganan pohon tumbang. Kasat Lantas Polres Pangandaran, AKP Asep Nugraha, mengatakan setelah menerima informasi pihaknya langsung turun ke lokasi kejadian. Kita kerjasama dengan TNI dan BPBD untuk penanganan pohon tumbang itu. Memang, posisi pohonnya cukup besar dan ranting pohon melintang di jalan, ujar Asep kepada Tribun Jabar melalui WhatsApp, Sabtu tanggal 28 Desember tahun 2024 siang. Saat itu, dia mengaku sudah bergerak cepat untuk mengurai kemacetan dan memastikan evakuasi berjalan lancar, termasuk komunikasi dengan pihak PLN, karena ada tiang listrik yang ikut terbawa tumbang oleh pohon besar itu. Alhamdulillah, sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat, pohon tumbang dan tiang listrik yang menghalangi jalan berhasil kami singkirkan, ucapnya. Dan untuk kondisi arus lalu lintas di Jalan Nasional Kalipucang, Pangandaran sudah kembali lancar seperti biasanya. Atas kejadian pohon tumbang itu, dia mengimbau masyarakat terutama yang berkendara untuk tetap waspada, terutama saat melintasi jalan yang dekat dengan pohon-pohon besar, karena musim penghujan ini sering membawa risiko bencana, kata Asep.